أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Стаг шен чохь, шен хӀусамненций, шен доьзалций дика хилар шариӀатехь боккха кхачам болуш, боккха чулацам болуш, Къуръан аяташ, элчан хьадисаш даьхкина. Церах цхьаъ ду, بسم الله الرحمن الرحيم, АллахӀ Дала боху: «وعاشروهن بالمعروف», хьайн чохь хьан хӀусамнанций, хьайн доьзалций дика хила аьлла. Элчано, صلى الله عليه وسلم, шен беркате долчу хьадисехь боху: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي», аьлла. Шуна юкъахь уггар волахь верг шен чохь волахь верг ву, аьлла элчано. Амма ша, аьлла пайхамара, ша-м шен чохь уггар волахь верг ву, шен хӀусамнанашций а, шен доьзалшций а ша дика ву, аьлла элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхечу хьадисехь боху элчано: «ما أكرمهن إلا كريم، وما أهانهن إلا لئيم». Оцу зударийн сий дийр ма дац шен сий долчо бен ма. Зударийн сий дойур ма дац шен сий доцчо бен ма, аьлла элчано, صلى الله عليه وسلم. Муьлхха бусалба стаг ша Дела цхьаъ веш верг, шен пайхамар бакъ веш верг, عليه الصلاة والسلام, шен чохь шен хӀусамненций дика хила везаш ву иза, шен доьзалшций дика хила везаш ву иза. Вайн пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен хӀусамнанашций дика хилла ву иза, царна гӀо дан оьшуш гӀо а дина цо, цаьрга хьажа а хьаьжна иза, церан дола а дина цо, элчано, صلى الله عليه وسلم. Цкъа а шен дахарехь элчано, عليه الصلاة والسلام, шен зударийн сий дойу дош ца аьлла цо, я амал ца гайтина цо, ша волчу меттехь, нахана юкъахь шен умматанна цо весет динарг а, тӀаккха шен хӀусамнанашца дика хилар а, шен доьзалшца дика хилар элчан весет ду иза. Зударехь летар, царна мискаш яр, царна чов яр, тӀаккха церан сий дайар элчан суннатах дац иза, и болх лелош верг элчан суннатан дуьхьал ву иза, صلى الله عليه وسلم. Бусалба стаг мелла а собаре хила везаш ву иза, зудчул а собаре, ийманца, гӀиллакхца, яхьца, майраллица, доьналлица шен зудчунна масал гойтуш, хьалхаваьлла хила везаш ву иза, элчан суннат дерг и ду иза. Веза хилла Дала элчан суннат и дендан АллахӀ Дала кхетам лойла, ийман лойла, хӀунда аьлча и ца хилча, бусалба семья ю иза, и юхуш ю иза. ТӀаккха и кхача бухуш бу иза, и боьхча вайн ма-хаъара доьзалш. Нанаций боцуш, деций боцуш, тӀаккха вай кхана, вай махканна, тӀаккха юьртанна, цунна доккха зен-зулам хуьлу. Веза хилла Дала элчан суннат, и суннат дендан Дала ийман лойла массарна а. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.